Dwi wedi bod yn siarad am yr etholiad arlywydd, um, achos mae'n weird iawn. Um, rwan, dwi arfer bod gweriniaethwr. Um, plaid gweriniaethol. Ond fel pobl arall fy mod i'n nabod, dwi'n dwi teimlo fel mae'r plaid yn gwneud pethau nag dwi'n cefnogi. Um, dwi'n teimlo bod y tŷ gwyn ydy tŷ lladran rwan. Yn yr Unol Daleithiau, da ni'n galw y Plaid Gweriniaethol The Party of Lincoln. Ond da ni'n defnyddio'r geiriau enwog gan Gerallt i ddisgrifio plaid, um, disgrifio'r plaid heddiw. Um, oelit, oelit, Mr Lincoln. Oelit gwaed, pe gwelit hi'n. uh, rwan, dwi'n dwi gwybod uh, y geiriau yn disgrifio Cymru a Llywelyn, ond um, maen nhw'n uh, gweithio i ddisgrifio uh, Mr Lincoln ac uh, y Plaid Gweriniaethol hefyd. Oelit, oelit, Mr Lincoln. Oelit waed pe gwelit hi'n. You would weep. You would weep, Mr. Lincoln. You would weep tears of blood if you saw this. Dwi'n gwybod um, na gwyn yn unig yn teimlo fel hun. Ac mae'n trist iawn.